Assalamu alaikum warahmatullah. Ji, alhamdulillah, ami aram así, tuáñra aram asó buli acá gorí. Te aijja aiccí, aijja ei 2025, 4 mac, ei 18 tarikké, 17 tarikké din óiye diya. Ei raitiya, raitot duwá bajar tuli tuli ói, foór fáre así, mani endilla 10-15 anik maijjé, ki okto tono to ehón. Ei gañrat wagara, tar bade gañrat fisé Bolumang asé, ar tar bade bazarot tono, ei dile endilla bout zagat mere maijjé. Ei mari, ami ehón abbe suge sai aijjí, ei bazarot tono fari abor ta mati ere wiper line tun goitte aite. Ei beci gori maijjé. Ei halot ehón gom no aidiyar. Ei to poran dose, ei line wagara tun goitte abor endilla aijjí diya. Ji, ji. Odinne no mamu, odinne maijjé, aijja esse yo 10-15 wa chokto tonot mari fana uri bile aijja, aijja. Aijja hóbor, abba, aijja hóbor. Aijja hóbor, ekbare hóbor no, ami suge sai ahi de, ehón bazarot tin, chokto tono bazarot ebbe suge sai ahi de, gañrat, tar bade Sunar Donar lainot, ei Bolumang lainot, age o gañrat fisé bol tol khéli loi ere dibo. Te nirine zaga me 10-15 wa ekbar mara asíl de, aijja duwá bajar tuli foór fáre mara asíl de, ubuti pali nai. Beci hóraf mara maijjé re. Halot ehón gom no mamu, beci halot hóraf ni to, foór dose endilla lainot wagarat aidiyar. Ei tiya to e falla fore, ar baf ma boin hotábatta tara yo, kotti ekzonor hotábatta tara foóñsa fore, hengori aidiyar. Ar beci maijjé, beci maijjé, aijja beci maijjé.